Bravo! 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 Vai! Taglia fuori, Francesco, taglia fuori. Occhio alla difesa, grazie! Forza, Va bene, Mattia, va bene. Siete convinta? Vai, vai. No, no, neanche. Ti spinge, ti fa volare, io no, no. È un consiglio. Prova. E non è colpa nostra se c'è un altro che guarda, no? È un punto, guarda. Dai, Bravo! qua. Infatti comunque qua. Loro erano fatti otto a testa, ma No, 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 no. finita. Ah, ma non è finita. Sì. Ah, non li stanno facendo fare i punti. Vai che non è dentro. No, quell'altro.